Aphrangsi neli Karbi Anglong arat do-an aphan lapen neli video kelang an aphan tame kardom pajir-iklo, kardom. Jasemet pen neli labangso video kaselam nangkok alam abang ke lapu helo je ove kimi atum aphan. Neli ta ove kimi, lasi ove kimi hiyan mate ove kimi adap chethan pare serai nangkoklo. Jasemet pen alam abang ke non malom la arta kave atum aning chehang chedok alam aputhak si chethan nang na. Thethe neli tame neli tame nangthan pon-ikpo. Lapen neli pini kechokche do, kaningje kechokche do pini nangdiya-ik tha, kadokave ta, lapen diya-ikpo pusi ningje thenglo. Jasemet pen alam abang ke lapu helo je arta kave atum, neli ta arta avela tame chethan nangkoklo, arta kave atum ning chehang chedok alam aputhak. Ning chehang chedok pen, ning chehang chedok, arta kave atum ning chehang chedokpo je mentuni arni alam chetongte arni hudo pote laso arni chekak dakpo latum. Aning chepo-ipo, mane ke avi aphi chepabuji, ari along plate pen cherotji, mane ke apran chepidet ta dodo. Lapuson neli thekdun long-ulo, lapen la neli jirpi jirpo ma do-o lason WhatsApp along tame ekdom post, status along tame post ret, post ret, lasi neli abang pudunlo kroikre, lapen Facebook along hera thekdun long-ulo jo pini ke lason ekdom. Lasi neli labangso ning chekhang un-e si labangso video abang selam nangkoklo. Lasi don atum ning chehang chedok ke ahok menmen chekak dak ke ning dukpik thema, lake neli ta chinilo. Pu aphi sitame ning dukpik, pu aphi sitame ereng abang chepaso nangne, iri along plate pen cherot nangne, ivi iphi chepabu nangne, lapen ipran abang chepadam nangne. Atheke laso ning ke-oi ke kai ning pile oi nangve di kali. Mentuni arni ako kai ateng kai amang ning karong vangthuji. Lasi nangtum chekak dak, ning chehang chedok pen chekak dak aphi pu sitame lason abang ke klemdet ri, kartang pulo. Lasi ning oi ri, ilitum aphan bihek pen amathe pen pading lake ipi pulo. Neli nangchini nanglitum aphan. Ipi ipo mate nanglipei nanglipo ajoine nanglitum nangpran chepi-ai ke. Lapen nelipei pini kam klem dukpiklo ho pura nangli, nangning chepo-oi ra nangning along plate pen cherot ri. De kopilo la pini pen a Facebook along chepachini voi voi, WhatsApp along chepachini voi voi, arloso ajoine mate apinso ajoine tu nangli nangpran chepipo ma? Ma nangli nangli along plate pen cherot nangli nangvi nangphik chepabupo ma? Lason kali. Neli nangchini, mate neli mata chinilo. Lasi lapuson abang keklem ri. Langdam nang don marli atum, ekai along pen damtang arloso mate apinso tame jongsi kedam ahoklo pote puthot chiruri ra lake neli ta chini. Langdam nang hala mir mate thengpi thengphrang. Mir apu tame arong along pen isi amir apu kangjuilo pulote laso amir apu ke puthot arong along papu thuthelo. Papu thuthelo pu aphi sitame hala arong abang le thirthip lang pulo pote hala kangjuitang amir apu asose akeme amir apu si nangpapu thula. Jo lapusonsi ili monit akai along tame lasonlo. Hala kedamtang an kechokche mate ning ke-oi keduk, lahai kedamtang an do tame ili ning chepathe ra, ning cheparong ra. Oh, kedamtang kedamtang bo. Non ephrang ke bang bang si la-an si kemeji aphan bor-i ponpo pura ning chepathe the mot, lapen ning chepathe non, lason le dodun nona. Lasi kadokave arat aphan choningrilo, la ove kimi atum aphan ning chehang chedok ajoine pen, chekak dak ajoine pen ke nanglitum nangpran abang chepi ri non, lapen evi iphik chepabu ri non, athe ning chepo-oi ret chot ke ale avelo. Jongsi ante chekak ahoklo pulo pote nangli chekak ahok labangso arloso mate bangso pinso ekai along pen dam ahoklo pulo pote pilo. Nangli nangphi nangphik chepabu pen tong ako laso arloso puthot chevang thema, chevang thelo. Lasi evi iphik chepabu ta ale avelo. Lasi don marli atum choningrilo, labangso asai abang keklemdet non. Lasi neli lamthe pajir ponlo, kardom.